Uzun metrajlı bir skeç, genellikle bir komedi hakkında övgü dolu bir yorum değildir. Ancak bazı dikkate değer istisnalar vardır. Wayne's World, The Blues Brothers ve daha yakın zamanda MacGruber bunlardan bazılarıdır. Sonuncusu, Andy Samberg, Jorma Taccone ve Akiva Schaffer'dan oluşan SNL üçlüsü The Lonely Island tarafından yönetilmiştir. Schaffer ayrıca Leslie Nielsen liderliğindeki parodi serisinin 3. bölümünün liras niteliğindeki devam filmi olan 2025 yapımı The Naked Gun'ın da arkasındadır. The Naked Gun, esasen tam uzunlukta bir filme uzatılmış bir skeçtir. Bu, Hot Rod ve Popstar Never Stop Never Stopping gibi önceki bazı Schaffer filmlerine yöneltebileceğiniz bir eleştiri. Bu filmler çok komik olsalar da sakızla birbirine bağlanmış gibi hissettiriyor. Burada bir sorun yok. Çünkü Çıplak Silah, anlamlı bir olay örgüsüne dair en ufak bir çaba bile göstermiyor. Bu, hikaye olmadığı anlamına gelmiyor. Ancak film, bir hırsızın bankaya girip, üzerinde hikaye cihazı yazan bir uzaktan kumanda kutusunu çalmasıyla açıldığında, Frank Drebin Jr.'ın hikayesinin ayrıntıları hakkında endişelenmeyi bırakabilirsiniz. The Naked Gun, her şeyden önce gülmeye odaklanmak için akıllıca bir karar verdi. Bunun yerine, The Naked Gun, şaşırtıcı ve kritik bir ölçülülükle icra edilen kahkahalara odaklanıyor. Espriler asla hoş karşılanmaz, ancak yine de etrafta dolanır ve kahkahanın devam etmesi için bolca zaman tanır. Seyircilerim ara sıra bir şakaya rahatça güler. Sonra bir an sonra, hep birlikte bir esprinin başka bir boyutunu keşfettiğimizde daha da çok gülerlerdi. The Naked Gun bazen ıskalıyor, ancak Schaffer işleri yoluna koyacak kadar akıllı. Rahatsız edici birkaç kıkırdamaya neden olan bir şakanın ardından, sizi tekrar aptalca sırıtmaya itecek bir knockout gelir. Schaffer, damak temizleyiciye ne zaman sunacağını tam olarak biliyor ve bir şaka yapıldığında gelen beklenti, neredeyse şakanın kendisi kadar eğlenceli. The Naked Gun'ın konusu o kadar zayıf ki, neredeyse alakasız. Ama aşağı yukarı şöyle bir şey. Orijinal filmlerdeki Leslie Nielsen karakterinin oğlu Frank Drebin Jr., gizemli bir intiharı çözüyor. Teknoloji milyarderi Richard Kane'in, dünyadaki tüm telefonları duyanların birbirini parçalamasına neden olan bir sesle bozmayı planladığını ve Danny ve zengin adamlarının yöneteceği sadece birkaç kişi kaldığını öğreniyor. Filmde bir parça yorum var ama daha önce hiç bu kadar derinlemesine incelenmemiş. Frank'e ara sıra ortağı Ed Hocken Jr. eşlik ediyor. Ed Hocken Jr. başka bir ünlü polisin oğludur. Ayrıca kardeşinin cinayetini araştıran Bette Davenport da ola katılıyor ve Neeson'ınkine yakışır tatlı ve kusursuz bir komedi performansı sergiliyor. The Naked Gun eski moda ama hala taze hissettiriyor. Liam Neeson, elbette Ricky Gervais'in 2011 yapımı Life's Too Short filminin pilot bölümündeki sahne çalan cameosundan beri görmediğim bir komedi damarını yansıtarak dikkat çekiyor. Çelik gibi bakışları ve kameraya göz kırpmayı reddetmesi takdire şayan. En göz devirten kelime oyunlarının bile nefis derecede komik şakalara dönüşmesini sağlayan şey, onun tam kararlılığı. The Naked Gun, senaryonun kaldırabileceği kadar çok espriyle filmin süresini doldurmak ve yine de bir başlangıcı ve sonu olduğunu söylemek istiyor. The Naked Gun, eski moda bir film ve komedi hayranları, Austin Powers gibi artık eskimiş kitaplardan alınmış bazı esprileri fark edecekler. Ancak bu, Airplane veya Spaceballs gibi aynı kumaştan yapılmış olsalar da komedi klasiklerine duyulan saygıdan kaynaklanmıyor. The Naked Gun, senaryonun kaldırabileceği kadar çok espriyle zamanını doldurmak ve yine de inandırıcı bir başlangıç ve son sağlamak istiyor. Popüler kültür göndermeleri bile başka bir 10 yıldan. Buffy the Vampire Slayer, Sex and the City ve Microsoft Office yardımcı aracı Clippy hakkındaki espriler filmi dolduruyor. Modası geçmiş ama tozlu olmaktan çok uzak değil. Film, masumiyetiyle sizi kahkahaya boğuyor. Bu masumiyet asla tatlı olmasa da kahkahanızı inleyerek bastırmanıza neden olacak kadar da sert değil. The Naked Gun, bu eski tarz komedi film yapımcılığının tadını çıkarıyor ve izleyicinin bu süreçte bir iki espriyi de kaçırmasını pek umursamıyor. Filmin başında ve sonunda soluk uylukları dünyaya gösterilen ana karakter gibi, The Naked Gun'ın da saklayacak hiçbir şeyi yok. İyice bakmanızı istiyor. Tabii evde yeterince iyi bakışınız yoksa.